Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsüm Halilova, çalışam ve nevbetteki bölügimizde biz işğal etilgen Qırımda yüz bergen, etrafında yapılğan ve qaytarıluvı yöñelişinde alıp barılğan areketler aqqında laf etecekmiz. Men hatırlatam ki, biz canlı yayında çalışamız. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomeralarını taqdim ete, 0 67 63 46 130, bizim studiyamızğa Viber vastası ile bağlanma imkânına saipsiñiz ya da Skype adresimizni qullanıñız, atr.tv. Buyurıñız, bizlerge telefon açıñız, siziñ sesiñiz bizler içün aqiqaten de çoq müim. Em de ATR telekanalına maneviy ve maddiy destekni kerçekleştire bilesiñiz, maneviy ceetten YouTube saifemizge abone oluñız, maddiy ceetten ise Patreonımızğa. Men ise bu bölükni nevbetteki haberlernen başlamağa ister edim. Bugün işğal etilgen Qırımda saba kene ötkerilgen işğalciler tarafından tintüvler ile başladı. Kefe civarlarında yaşağan Kurtumer Çalgozov degen vatandaşımıznıñ evine işğalciler saba tintüvnen basıp kirdi. Tintüv tahminen saba saat beş on beşte başladı ve neticede üç saat devam etken tintüvniñ neticesinde 23 yaşındaki semetdeşimizni, demek, belli olmağan taraflarğa alıp kettiler. Mına bir saat evelsi, atı yarım saat evelsi biz yayınımızda Seytosman ağa Karaliyevnen bağlanğan edik, Qırım birdemligi teşkilâtınıñ faali, ve onıñ aytqanına köre, ale daa Kurtumer degen vatandaşımıznı qayda alıp ketkenleri ile bağlı malümatlar yoqtır. Kurtumer beyniñ anası Selme hanum aytqanına köre, o bir çoq defalar FSB idareciligine telefon da açqan, yani sıcaq liniyasına, oğlusınıñ qayda alıp ketkenleri ile bağlı malümatlarnı ögrenmek içün, ve faqat anda iç bir cevap bermediler. Özü Selme hanum ötkerilgen tintüvni böyle açıqladı, keliñiz onıñ tsitatasını diñleyik. Разбудили стуком в дверь. Стучали очень сильно. Сначала звонили к свекрови, потом зашли к нам и сказали: «Чалгозов Куртумер Меметович здесь проживает?» Я ответила положительно. «Вызывайте его». Разбудила мужа. Вышел муж, потом сын сам вышел. Ему зачитали: «Ты такого-то знаешь?» Он ответил, что не знает. «Сейчас будем проводить обыск», сказали. Начали везде все переворачивать, смотреть, искать наркотики, запрещенную литературу, оружие, колющее, режущее. Я сказала, что только на кухне, обычные предметы. Потом посмотрели всю мебель, все перевернули, пересмотрели, сложили, записали и сказали, что забирают. Мы его сами привезем или дадим деньги, приедет сам. Сказали нам, а куда и зачем увезли, нам не сказали. Отца нашего положили на диван грубо, но оружие не приставляли. Bizle şimdi canlı bağda Milliy Meclis reisi Refat ağa Çubarov bar. Refat ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Hayırlı aqşamlar diyeceğim ama elbet hayırlı çünki daa bir semetdeşimizni bugün apiske bıraqtılar, öyle körüne ki, daa haberler almadıq, tapıldı mı, tapıldı deyim, azat yaptılar mı bu Qurtumerni yoqsa yoq, haberimiz yoqtır. Mına yarım saat evel biz de Qırım birdemligi faallerinen laf ettik canlı yayında, olarnıñ da degenlerine köre, hususan Seytosman ağa Karaliyevniñ degenine köre, ale daa malümatlar yoq eken. Umumen alğanda, mına Refat ağa, siz bu yüz bergen adisege nasıl qıymet kesesiñiz ve siziñ fikiriñizce ale daa belli, ne yerde belli bulunğanı ile bağlı malümatlarnıñ olmaması angi bir telükelerni taşıy, yani işğalciler böyleliknen ne, kimge, nasıl, ne yapmağa, ne köstermege tırışalar? İşte kendi basqınlarını olar devam eteler. Milletimizi daha çoq ziyade qorqutmaq, ezmek. Çünki olarnıñ yapqanlarına baqmayıp, arqadaşlarımız, soydaşlarımız böyle bir-birlerine yardımcı olmağa devam eteler. İşte böyle basqınlar da devam etecek. Bu, demek, işğal etilgen Qırımda repressiyalarnıñ devam etkeninen, basqılar öskeninen, körgenimizge köre, Qırım etrafında da bir çoq faaliyetler alıp barıla ve hususan insan aqları, Halqara insan aqları künü, onıncı dekabr künü siz ve millet vekilimiz Rustem bey Umerov ya da bir çoq diger bizim lâqayt pervasız olmağanlarımız Ankarağa böyle bir ziyaret kerçekleştirdiler ve Türkiye Cumhuriyetiniñ paytahtında, demek, anda siziñ de iştiragiñiz ile böyle bir diskussion panel ötkerildi dep aytacağım. Mına bu aqta tafsilâtlarnı sizden de, siziñ nutquñızdan da eşitmege ister edik. Aslında. Anda ne kibi tedbir oldı, ne muzakere etildi, ne aytıldı, ne tarif etildi, mına tafsilâtlar aqqında buyurıñız. Bilesiñiz, onıncı dekabrde Dünya insan haqları künü, çünki 1948 senesi Birleşmiş Milletler Teşkilâtı tarafından İnsan haqları deklarasyon qabul etilmişti. İşte ve o vaqıttan berli er sene onıncı dekabrde çoq ülkelerde insan künü, insan haqları künü qayd etile. Bizler içün insan haqları tek Sovet Birligi devleti yıqılğanında bizge bu deklarasyon fırsatlar bermege başlamıştı. O vaqıt hepimiz, milletimiz Vetana dönmege başladı ve, elbette, çoq ülkelerde insan haqları yüksek böyle şekilde qabul etile, tiklendi. Amma şimdi bizim Vetanımızda 2014 seneden soñra insan haqları böyle mevzusına aslı qonuşması kelmey, çünki, baqıñız, bugün, misal içün, Qurtumer, Qurtumer Çalgozovnıñ evinde, bu 23 mi qaç yaşındaki genç balanıñ evlerinde saba saat beşi on daqqa keçkeninde maskeli, silâhlı, kendilerini añlatmağan rus işğalcileri qapıları, pencereleri urıp kirdiler ve balanı alıp kettiler ve bütün kün devamında ana, anası, men kördim bu videoları, telefonnen bağlana bu polisnen, polisler de deyler, beklemiz, kendisi kelir deyip, türlü cevap bereler. Şimdi o tek bugün olğan böyle vaqia degil. Yüzlernen insanlarımız şimdi hapisteler. İşte bularnıñ hepsini Türkiye toplumına añlatmaq içün onıncı dekabrde Türkiye Milliy kütüphanesinde biz böyle bir tögerek masa ötkerdik. Siz söylediğiniz kibi, bu tögerek masada buradan Kiyevden işte men Qırımtatar Milliy Meclis reisi olaraq, Rustem Umerov dostumız, Ukraina millet vekili ve aynı zamanda Qırımtatar Qurultay vekili olaraq, buradan Qırımda Ukraina Cumhurbaşqanınıñ daima temsilcisi Anton Korineviç, işte biz buradan gittik. Tamam, Saver Halilov, bu baqan yardımcısı, işğal etilgen bölgelerden idare etken baqan, baqan yardımcısı, o da orada edi bizlernen beraber. Bizlernen beraber orada Türkiye Büyük Meclisten millet vekili Emine Nur Günay ve em bizim içün önemlisi, çünki bizge orada tek qonuşmaq degil de, böyle bir neticeler olğanını çoq istedik. Ve bu tögerek masada Türkiye Cumhurbaşqanlıq tarafından Türkiye Cumhurbaşqanınıñ baş danışmanı Yalçın Topçu, işte kameralar, jurnalistler Qırımda rus işğalcileriniñ altında insan haqları bir buçuq, eki saat bularnı añlattıq. Bizim içün böyle ziyaretler çoq önemli körüne, çünki tek buradan, medialardan bilgi dağıtmaq degil de, barğan yerlerimizde baş-başa böyle qonuşıp, buradaki, Qırımdaki durumnı añlatmaq. Ya mına bu diskussion panelden ğayrı başqa böyle müim insanlarnen, demek, körüşüvler ötkerildimi, mına, bilmeyim, başqa devlet memurlarınen? Şimdi biz tek bu tedbirge barıp keldik de, o sebepten bu da cuma künü edi. Ziyaretimiz çoq uzun devam etmedi. Elbet, orada bizim büyük büyük elçimiz Vasil Bodnar, o da iştirak etti. Yaqın zamanda Ukrainaya Cumhurbaşqanı ziyaretnen kelecek ve bizler onıñ baş danışmanınen, Yalçın Topçunen. İşte bu ziyaret zamanında nasıl meseleler baqılıp ve oların etrafında şimdi çalışacaqlarımızı Yani Bu ziyaretten bazı açıqlamalar berecek ve birinciden işte o o ziyaret edecek, añladığıma köre de, Türkiye Cumhurbaşqanınıñ çeşitli ziyaret edecek, Rusiye Cumhurbaşqanınen de böyle telefondan olsa da qonuşması olabilir. Ve kene de biz bu hapiste olğan soydaşlarımızı, siyasiy mabüslerin durumını, alını añlattıq. İşte burada Erdoğannıñ rolü olğanına biz ümüt eteyik, amma soñki zamanda Putin taraftan bütün Ukrainanen bağlı bütün alâqalar çoq zorlaştı. İşte bu Ukraina etrafında Putinniñ areketleri aqqında laf etermiz daa. Men mına Türkiye meselesini devam eter ekende, bugün Ukraina Tış işleri naziri Dmitriy Kulebanıñ aytqanına köre, yılnıñ başında, yanvar aylarında, yani 2022 yılınıñ başlarında Recep Tayyip Erdoğan Türkiyege böyle bir ziyaret kerçekleştirecek eken, Ukraina, Türkiye stratejik bu toplaşuv çerçivesinde körüşüvler olacaq eken ve menim edingen böyle bir insayt malümatlarıma köre, Herson bölgesinde mına qırımtatarlarnıñ evleri qurulışı yerinde Recep Tayyip Erdoğan anda temel qoya bile o yerge barıp ziyaret etip. Bu doğrumı? Barmı siziñ malümatlarıñız? Planlarda çeşit türlü böyle yapılacaq adımlar şimdi köz ögüne alına. Siz söylediğiniz Herson bölgesine ziyaret de yapılabilir. Şimdi işte bütün bu ziyaretin zamanında yapılacağı eki taraf bir-birine ketire. Menim mende haber olğanına köre, ziyaret fevral ayınıñ başında oluşı kerek. Belki de erte de olabilir, çünki amma em merkez bu yapacaqları ya da sebebi ziyaretiniñ, bilesiñiz, Ukraina ve Türkiye bağlantılarını böyle çoq effektiv ve praktik alıp barmaq içün böyle bir strateji Strateji şura ortaya ketirildi ve bu Strateji şuranıñ toplantısı ötkerilecek Kiyevde. Amma añladığıma köre, bu 500 kvartiralıq projeni da biraz böyle davranmasını tezce, işte başlaması bu projeni tezce böyle Herson tarafına ziyaret olabilir. Bunen beraberlikte, Refat ağa, laf etmege ve soramağa istegenim böyle bir sual de bar, işte sizler, yani qırımtatarlarnıñ aqlarını qorçalamaq içün Ankarada bu tedbirde, müim tedbirde iştirak etkeniñiz vaqıt ve qırımtatarlarnıñ problematikasını böyle meydanğa ketirgeniñiz, açıqlağanıñız vaqıt, aynı zamanda aman-aman o künleri işğal etilgen Qırımdan böyle teşviqatçılar, da kelip çıqqanlar Ankarada ve Ankarada yerleşken demek Rus evinde böyle teşviqatçı, propagandistik olmaycaq bir forum teşkil etkenleri aqqında böyle bir malümat aydınlattılar ve sanki dersin işğal etilgen Qırımda vaziyetniñ güzel ve Rusiye altında mükemmel er şey olğanı ile bağlı yalan-yanlış malümatlarnı Ankarada aydınlatmağa tırıştılar ve bularnıñ episini işte Qırımdan da kelip çıqqan bu teşviqatçı sözde qırımtatar kanalı aydınlatqan edi. Aslında bu vaziyetke nasıl qıymet kesesiñiz? Siziñ fikriñizce buna çoq ciddiy baqmalımı Ankaranıñ bu kibi tedbirlerniñ ötkerilmesine izin bermesi ya da bu bunen bağlı degil? Nasıl aslında bu vaziyet siziñ közüñizge çalına? Bilesiñiz, şimdi ruslar ya da birinciden Moskova Qırımnıñ etrafındaki bütün bu dünya tarafından baqışları deñiştirmesine Moskova iç becermey ve Moskova tarafından Qırımnı işğal ettikleri vaqıt olarnıñ planlarında üç-dört sene devamında bütün dünya yavaş-yavaş işte Qırım işğal olğanını tanıyacaq ve ve bunen razı olacaq kibi böyle planları bar edi, amma kete-kete endi yaqında bir-eki aydan soñ endi. Qırım işğal olğanını 8 sene olacaq, amma dünya tarafından hiç tanılmadı ve tanılmasından başqa daa çoq ziyade bu mesele Rusiye içün keskinleşe. Amma buña baqmayıp, işte çeşit türlü Rusiyeniñ bu devlet strukturaları nasıl olsa da Qırımnıñ bu statusını, Qırımnıñ Ukraina statusını biraz böyle Ukrainadan uzaqlaştırmaq içün insanların düşüncelerinde, böyle huquqta degil, işte çeşit türlü böyle ziyaretler qomşu devletlere alıp baralar ve Türkiye çoq, Kreml Türkiye çoq böyle diqqatten bu yerde baqa, çünki orada aslı Türkiye milleti qardeş millet olğanından ve Türkiyeniñ toplumında Qırım kökenliler ya da dedeleri, dedeleri, dedeleri Qırımdan köçkenleri o qadar çoq olğanı sebebinden şimdi Türkiyeye böyle ziyaretler yapıp, Qırımnıñ etrafında çoq böyle yalanlar uydurmağa tırışalar da ve oradaki bazı insanların işte böyle yalnıştırmağa, yalanlarnen oları böyle bir yanlış yollarğa çekmege tırışalar. Bilesiñiz, ruslar böyle çalışmalarğa kendilerin resurslarını ya da paralarını iç acımazlar ve orada da, Türkiyede de Rusiyeniñ, Rusiyege çalışqan kişiler varlar. Çoq olmasa da varlar. İşte bu sefer Qırımdan qaytarma ansamblsi, siz söylediğiniz bu Millet diyen televizyon kanalın bazı jurnalistleri ve Qırım işğal etilgen Qırım hükümetin yanında yaqın olğan Selendili ve onıñ kibi bazıları, işte oları hepsini toplayıp, bilmeyim, bir 30 kişi, 25 kişi saymadıq oları, yanlarında da yoq edik. Oları Türkiyege ketirip, böyle bir dersin ki, Qırımdaki cemaat cemiyetleri Türkiyedeki soydaşlarınen böyle bir bağlarını quvetleştirmek içün, sıqlaştırmaq içün böyle bir programma azırladılar. Ve aslı ilk başlanğıç programmalarında böyle tedbirler Ankara şeeriniñ bazı resmiy binalarında ötkerilmege planlaştırıldı. Amma biz bu planlarnı duyğan soñra, bu bir-eki ay evelsi edi, yapacaq işlerimizi yaptıq ve Türkiye resmiy organları tarafından bu ziyaretke hiç bir türlü böyle bağlantı resmiy organları tarafından olmadı ve toplantılarını ya Rusiye büyükelçisiniñ binalarında, ya da orada Rus evi deyen Rusiye devletine bağlı bir bina var. Rus evinde işte kendi aralarında toplandılar. Fotoları, videoları sizler, men böyle bir diqqat etmiştim, sizler ATRde onı köstermişsiniz. İşte kendi aralarında toptan 4-5 kişi keldi mi, kelmedi. Öyle bir toplantılar ötkerdiler. Olarnıñ maqsadı bu Millet televizyon kanalınıñ yardımınen işte bu uydurma körüşüvleri biraz ofurtıp dağıtmaq ve insanları Qırımda ve Rusiyede aldatmaq, dersin ki, qardeş Türkiye toplumu Rusiye tarafından kelgen, ziyaret etken işte bir küçük bir grup qırımtatarlarını büyük bile sıcaqnen destek eten kibi köstermege tırıştılar. O qadarlıq. Amma bunı söyleyim ki, çoq yazıq böyle tedbirler olğanını. Şimdi bu kişiler hiç bir şey becermediklerini men. Men degil, epimiz onı çoq yahşı añlayıq. Çünki o qadar körüne ki, böyle mecburnen yapqanları, çünki yanlarında Rus büyük Rusiye büyükelçiliginiñ oradaki insanları ya da digerleri. Amma burada başqa bir mesele. Şimdi Qırımda her afta basqınlar, insanlarımızğı hapiske bıraqalar. 120-den ziyade kişilerimiz içeride qapalmışlar. Oların balaları babasız evlerinde. Şimdi deyim ki, mana bugün bu Qurtumer Çalgozovıñ Kefe tarafında evlerine anası Selime, işte kelip saat beşte oları qorquttılar, balasını alıp kettiler ve toqtamaycaq böyle basqınlar, devam etecek. Ana bu ruslar ketirgen kişiler bu olğan oradaki basqınlar içün aslı bir söz söylemeyler ve söylemeycekler. Oları o sebepten öyle doğru olğanını söylemek içün oraya ketirmediler. Yalanları dağıtmaq içün. Ve men burada ne söyleyebilirim? İlle bu zamanlar basqın olğan zamanlar artqa ketecek olar. Rus işğalcileri Qırımdan mecbur olacaqlar qaçmağa. Ve men şimdi baqıñız, böyle bir mahsus böyle qaralamaq içün degil. Amma misal içün orada bu delegasyonıñ birinci sıralarında Cengiz Yakubov bar edi. Cengiz Yakubov oradaki Aqmescitteki hepimiz millet olaraq qurğan universitetin şimdi rektorı. Babasından onıñ qoluna keldi bu universitet. Ve bu, bağışlañız, erif degen soyu mikrofona aylandırıp-aylandırıp, mana Rusiye kelgen soñ Qırımda her bir kişi bahtlı yaşay, Qırımda çoq milletler barlar, oların içinde qırımtatar milleti de, ve biz o qadar çoq bahtlıyız ki, şimdi Rusiye devleti her bir taraftan insanlarnıñ orada yaşayışını daa çoq ziyade yahşılaştırmaq içün er kün yatırımlar yapa, yollar orada yasay, daa bilmeyim neler yapa. Ya insanlarımızı öldürgenini, insanlarımızı hapiske bıraqqanlarını, ana tilimizi yoq etkenini o rus işğalcileri, ya aslı bu yarım adamımızı o qadar böyle bir bütün bu yapqan qurucılıqlarnen o qadar er bir etrafını yaman yapqanlarını bu kişi bir şey söylemey. Yarın öbür kün bu milletnen nasıl yaşayacaq men bilmeyim. Yani biz zaten bu kibi insanlardan aqatlarnı söylegenlerini iç te beklemey edik, çünki zaten siziñ de yuqarıda aytqanıñız kibi, aqaten de olarğa yuqarıdan berilgen vazifeler ketirilmesi içün berile. Lafımı bozam da, men kene de arqadaşlarımızğa söylemek isteyim. Mesele şimdi mahsus olarğa böyle bir basqın yapması degil. Men er vaqıt deyim, eger sen olğanını, aqiqatnı söylemege olmasañ, qaramanlığıñ yetmese, yalan söyleme, yalan söyleme. Bular kelip aqiqatnı degil de, yalan dağıtmağa keleler. Öyle olmaz. Buna ille bir vaqıt bunıñ cezası qaytıp kelecek. Halq da, menimce, bu kibi, elbette ki, halq tarafından da zaten reaktsiyanı köremiz, bu kibi yapqan insanlarnıñ faaliyetlerine. Mına, Refat ağa, haber peyda oldı, men siznen de, seyircilerimiznen de paylaşmağa isteyim, Kurtumerov, Kurtumer Çalgozov aqqında Qırım birdemligi teşkilâtınıñ malümatlarına köre, onı yibergenler ve onı Nariman Celâlnıñ davası boyunca sorğuğa çekkenler. Qırım birdemligi yaza ki, soglasno informatsiya rodstvennikov, Kurtumer Çalgozov. был отпущен после задержания, проведенного во время обыска в его доме в поселке Приморском. Мужчина рассказал, что его предположительно отвезли в Симферополь в наручниках и с завязанными глазами. Там его допрашивали по делу о взрыве газопровода в селе Перевальном. Кроме того, ему сообщили, что его ожидает повторный допрос в ближайшее время. Мобильный телефон, изъятый у него утром, ему не вернули. Yani Nariman Celâlnıñ davası boyunca alıp, ondan demek sorğuğa çekkenler. Soñki malümat. İşte saat 5'te gelip, sabah saat 5'te gelip böyle balanı alıp gidip, Aqmescitte elleri o bağlı ve şimdi boş bıraqtılar, amma dediler, azır ol, daa soracaq seni. Añlaşıldı ki, burada qorqutmaq içün ve Qurtumerden ille bir şeyler şimdi qorqutıp, bir şeyler uydurmağa tırışacaqlar. Aynı bunı Aziz ve Asan Ahtemovnen yapmış ediler. İşte bu rus işğalcilerin metodları, bular böyle mehanizmlerni qullanalar. De Qurtumer qardeşimize Alla em sabır bersin, em işte kendisini böyle çoq bilip alıp barsın, inşalla bu zorluqlardan keçer. Amin. Ve Refat ağa, daa laf etmege istegenim bir mesele bar siznen. Elbette ki, bu mesele etrafında siziñ fikirleriñiz halqımız içün de çoq qıymetli ve müim olacağını tüşünem. Çünki şimdi er taraflama çeşit türlü haberler peyda ola. Siz de taqip etedirsiñiz, köredirsiñiz. Avropa Birligi, Amerika Birleşken Devletleri Ukrainanı şimdi Rusiyeniñ böyle bir savaş başlatacağı aqqında tenbiley, dey ki, işte Rusiyeniñ bu kibi planları bar. Jozef Bayden öz sırasında, demek, Avropa Birligi devletleriniñ yolbaşçılarınen körüşe, Putinnen körüşe, soñra Zelenskiynen telefon vastası ile laf ete. Ukraina diplomatiyası öz tarafından çeşit türlü, demek, liderlernen körüşüvler kerçekleştire. Rusiye öz tarafından ultimatumlarnı seslendire ve atta Lavrovnıñ muavini Râbkovnıñ degenine köre, demek ki, NATO olarnıñ çıqarğan ultimatumına cevap bermese, arbiy bir cevap Rusiyeden kelecek eken degen böyle qorqutuv o taraftan çalışa, bu taraftan işte saqıntılar dillerde saqıntılar seslendirile. Mına sizge nasıl körüne asıl da bu yüz bergen vaziyet? Şimdi aqiqaten de Rusiyeniñ em şarqiy, em cenübiy, em şimaliy bölgeden Ukrainağa böyle savaş ücüm etmesi ihtimalı barmı? Ya da aqiqaten de siyasetçilerniñ degenine köre stavkalar köterile, bir de bir siyasiy preferentsiyalarnı qazanmağa tırışa Rusiye? Nasıl siz aslında bu vaziyetni, sizge körüne vaziyet? Men eminim, orada Qırımdaki bütün soydaşlarımız çeşit türlü qaynaqlardan haberleri alıp, kendileri de çoq analiz yapaydırlar. Elbette, men şimdi Rusiyeniñ televizion kanallarını demeyim, amma internet var, Ukraina kanalları bu uydu satellitnen baqmağa mümkün ve ATRni aynı zamanda. Kerçekten de Rusiye şimdi Ukrainanı ya da Amerika Qoşma Devlet Devletlerini degil de, bütün dünyanı şantaj. Şantaj yapqanınıñ sebebi Rusiye işte dünyağa, Rusiye dediğim vaqıt birinciden Putin ve onıñ etrafındakileri kendileriniñ baqışlarını dünyağa şimdi böyle şart olaraq qoyalar. Baqışları dediğim vaqıt Rusiye şimdi dersin ki dünyanı yarısını böyle kendi kontrolüne çekmege düşüne. Eski Sovet Birligi kibi. Eski Sovet Birligi olğan vaqıt bir taraftan işte bu sotsialist sisteması, Sovet Birligi ve bazı Avropadaki ülkeler ve ekinci taraftan Amerika Qoşma Ştatları ya da Amerika devletleri. Ve şimdi Sovet yoqtur. Ve Rusiye bir demokrasi ülke olmasına yerine kendisi kene de bu işte imperializm duyğularını kendi kendisine böyle oqutıp, kene de böyle bir dünyada, dünyanıñ böyle bir qorumlı bir parçasını kendisiniñ qoluna almağa tırışa. Ve Ukraina bu Rusiyeniñ planlarında eñ önemli ülke. Ukrainağa Rusiye tarafından kontrol kerek ve o sebepten Putin dey ki, Ukraina hiç NATO azası olmasın ve NATO Ukrainaya girmesin. Dersiñ ki, şimdi NATO Ukrainaya girse, bilmeyim, raketler da, bilmeyim, başqa silâhlar beş, altı, yedi daqqada varıp Moskvaya zarar yapacaqlar eken. Toqtamız. Ya şimdi bu Baltik ülkeleri tarafından, Latviya, Estoniya ya da Litva taraftan buradan da raketler şimdi üç, dört daqqadan varıp kele. Sıñır bar zaten. Ve Ukrainanı, Ukrainanı istey. Ve aynı zamanda, elbet, Qırımnı işğal etkenini de dünya tanıdığını istey. Ve o sebepten şimdi çeşit türlü böyle raqamlar bar. Bazıları deyler 75 bin, bazıları deyler 100 binden ziyade askerler Ukrainanıñ sıñırlarına yaqınlaştırdı. Ve kerçekten de böyle sanada, dünya sanasında Cenk başlanacağın böyle bir qorqular bar. Amma başlanırmı, başlanmaz ve ne vaqıt bu ola bilir, bunı Putinden başqa menimce birisi bilmey. Putiniñ qapısı da ne qadar sağlam ya da aslı aqılını endi coydumı, bunı da işte yapqanlarını köstere. Maña köre, endi bu insan bu vazifesinde ne qadar çoq devam etse, dünyağa ve etrafqa çoq zararlar ola bile. Amma siziñ fikiriñizce, şimdi körgenimiz, sizge köre, Amerika Birleşken Devletleri ve Avropa Birligi, hususan, Rusiyege böyle aytalar, eger ki o, daa da böyle Ukrainağa ücüm etse, daa da diger bölgelerni işğal etmege tırışsa, olar, demek, Avropa Birligi, kollektivnıy Zapad dep aytalar, böyle bir küçlü, quvetli, şiddetli sanktsiyalarnı oña kirsete bileler. İşte bu sanktsiyalar ile qorqutuv Putinni tuta bilemi ya da yoq? Bu preventivnaya mera dep aytalarmı, bu rolü oynay bilemi bu yaptırımlar? Eger böyle bir qafa, qafası, qafası hastalı olmağan bir kişi olsa edi, böyle Batı ülkeleri tarafından söyledikleri bu insanı biraz sınırda tutar edi. Amma biz bilmeyik da, qafası onıñ sağlammı, sağlam degil. Eger böyle açıqtan söylesek, o aslı hastalanıp gitti, yoqsa daa biraz bir şeyler bar başında. İşte, burada biraz zor bunı böyle bir prognoz yapması. Siz belki körmemişsiñiz, men bu yayınımıza bir beş-altı daqqa qaldığı vaqıt Feysbukımda böyle yazdım. Dedim ki, eger şimdi tek eki faktorı köz ögüne alsaq, eki faktor, birinci faktor, işte Ukrainanıñ sıñırlarında toplanılğan rus askerleri, bu birinci faktor. Ekinci faktor, Rusiye, Rusiye devleti kanallarındaki bütün bu Ukrainaya qarşı şimdi böyle çoq zor kösterilgen bu qarşılığını köz ögüne alsaq, dersiñ ki, cenkke bir qalğan kibi böyle körüne maña deyip, işte böyle bir fikirni yazdım. Elbette, men demeyim ki, bir-eki kün arasında cenk başlana bilir, amma şimdi Rusiyeniñ toplumını o qadar bu Rusiyeniñ bütün propagandası o qadar kündüz, saba, gece Ukrainağa qarşılıqqa azırlaylar da, bu kendi başına boş degil. Çünki Rusiye toplumını cenkke azırlaylar. Böyle alıştırma yapalar demek ki. Alıştıralar. Alıştıralar. Bizde deyler ki, bu, belki siz maña doğrulatırsıñız, atasözleri var da, ayu kendi balasını aşacaq olsa, çamurğa batıra deyler da, şimdi bütün Ukrainanı ve ukrainelerni Rusiye milletine duşman yapalar. Böyle bir duşman yapalar da, yarın bir kün askerler öldürmege birisini acımaz diye yapalar. Amma Allah qurtarsın böyle cenklerden de ve Qırım azatlığı cenksiz inşallah kelir. İnşalla. Çoq sağ oluñız, Refat ağa, bizle bağlanıp suallerimizge cevap bergeniñiz içün büyükten büyük teşekkürler. Milliy Meclis reisi ve Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ prezidenti Refat Çubarov bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, men ise ne yazıq ki, bu bölükni yekünlemek mecburiyetindem, çünki aman-aman beş daqqadan soñra ATR telekanalınıñ yayınını Zaman informatsion programması devam ete. Bizim Mühbirlerimiz soñki ve eñ aktual haberlerni sizler içün azırladı. Ukrain tilinde şimdi seyir etiñiz. Soñra biz bu studiyağa qaytacaqmız ve yayınımızğa qoşulacaq millet vekilleri ve siyasetşınaslar ile yüz bergen soñki adiselerni muzakere etmege devam etecekmiz. ATR ile oluñız. Körüşkence.